Hello my beautiful people, ndabaramukije mwese abakunzi ba Eric Burundi TV aho musanze muherereye, haba mu Burundi canke haba hanze y'igihugu. Ndagutumiye ukanda subscribe niba utarabwaye, kanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byose ukomeze kubikurikirana. Ndi kumwe n'umujene amwe tuza kuyaga byinshi cyane, ariko bwa mbere na mbere ndamuhaye ikaze na karibu, brother, ni mpore? Fresh ndaye. Nari nifuza bari kutura muri kano kanya bashoboye kumenya ati mbe ndi kumwe nande? Ndikugurira urutsinga ndaje. Ndi kumwe nande muri kano kanya? So ku matsenko Bonfils Musafi abanganya nyene kujya gatatu. Yeah. Ya Bonfils, nashaka tubaga ikintu kimwe. Wowe uri mu bajene bahora hanze y'igihugu, navuga bahora mu bihugu bitandukanye. Wahora mu gihugu cyawe kwanza kugira ngo bariko bitahure neza? So jinda mu gihugu ca Zambia. Icyatumye uja muri Zambia cyari iki? So je navuga ngo ubundi ngiye Zambia ngiye kurondera ubuzima, azi ko ubuzima ari ikibazo, umuntu agenda gupambana akarondera. Hama n'akahe karusho wabonye, itandukanye itandukaniro wabonye hagati yo kurondera ubuzima mu Burundi aho wari ubaye no mu gihugu cya Zambia? So hagati y'itandukaniro y'i Zambia no mu Burundi, cya mbere Zambia hari akarusho kanini kubera amahera yaho yafise akamaro kanini, nuko aho iwacu mu Burundi amahera yariho gusa agaciro nuko atako ko muri Zambia no gushikaho karonka akazi ugakora, amahera ashobora kuyaronka nyene bivanye n'ukuntu wewe witaho umwete uriko urakora akazi. Okay, kugira ushike muri Zambia ni izihe ntambamyi wahuye nazo? Je mve nka Burundi ndi Zambia yaraho intambamyi nyinshi cane mu nzira, ndarafashwe, ndafungwa, ariko vyose nabishimiye Imana, ndarafunguruwe, ndabandanya Zambia, ndashika ndahondera ubuzima. Ugiye Zambia warafunzwe, wafunzwe bivuye kuki? So iwacu mu Burundi twabikoze mu pasiporo, ariko pasiporo uriko ingagana muri Zambia ibisa nk'iyita agaciro, ufashwe ufatwa nk'umuntu umengo nta cambwa afise. Wafunzwe iminsi ingana gutyo? Yafunzwe iminsi 4. Hama mu nyuma barakurekura, nta mafaranga bashoboye kwaka? Banyace amafaranga angana n'700 y'amazambia. Mu marundi? Marundi angana nk'iraki nka 8, nk'iraki nka 6. Umaze gushika muri Zambia, ubuzima wabwakiriye gute? Je nyene ivanye ndarakoze, ndakora nyene, korera abandi batama gusa batama gusa badufashe nabi kweri, nivyo vyatumye bamwe bamwe twihuta no kuvayo. Nabo bari abarundi? Y'abarundi. Mbe haravugwa yuko abarundi bamwe basanze bari Zambia aribo bajya ku nimero ya mbere mu gufata n'abandi barundi babasanze ha kubafata mu mugongo. Kuri we wabaye wasanze ariko bimeze? Nasanze ko bimeze, bafata sana cyane abarundi benshi bari Zambia batungiyeyo, bafata abarundi babo bafata abarundi nabi mu gihe umuntu ko uriko uramukorera. Bivugwa yuko naho cyane cyane mu gwaruka, mu bajene bagenda muri Zambia aribo bagenda bakaca bagira mal comportement, bakaca bitwara nabi, bikaca bituma bene wabo basanzeyo nabo baca babafata uko. So majambo make, ikijanye no gukora ko iyo umukozi twavuga nko muri Zambia usanze yo nk'ugiye gukorera ari ye nari ashobora gufata nawe bivanye n'uko umengo kora nyine yatanguye gutangura imbere. Gushika no masaha wewe wagarutse mu gihugu cy'u Burundi. Yeah. Nico kintu usanze mu Burundi? Mbe wari umaze imyaka ingahe hariya muri Zambia? Yamaze imyaka 2.5. 2.5? Yeah. N'igihe itandukaniro bivanye n'uko wasize Uburundi bumeze n'ubu uko ubusanzwe? Aha mu Burundi abundi je ningerageje kwa kuntu rakiye hameze, sinzi hameze kabisa, sanze umengo barubatse amazu, barahindutse ukuntu. Gushika ko no masaha uri gutegura gusubirayo iyo wahora canke hari imigambi uje kurangurira hano mu gihugu? Ah, ah, ahubwo je sinosubira Zambia, nzosubira mu kindi gihugu. Kubera ko utazosubira muri Zambia? Zambia bafite nabi abantu usanga n'abakozi. Mufatwa n'abazambiya canke n'abarundi? N'abarundi bagenzi bacu. Nibo baza kubafata nabi? Okay, reka tugushimire ku mwanya nkuduhaye. Mbe ni ikihe kintu woshobora gusaba abarundi bari hariya canke abarundi bafise umugambi wo kuja muri Zambia? Umurundi wese, umujene wese ari ngaha Nyanzarake wari mu Burundi, je kubwanje ndamusaba nagenda Zambia, ufuma Tanzania, Dar es Salaam. Hose warahabaye? Je narahabaye. Okay, reka tume nk'abarangiza, ariko tutararangiza nashaka kumenya ikintu kimwe. Gushika kuri ino saha, nuwahe mugambi mu mafaranga washoboye kuzana ushaka gukora? Je maze kuva i Zambia nshinga mu Burundi, cya mbere Imana yaramfashije, narafashwe nabi, ndaguze agaparasera ngaho i Nyanza. Hama nariko napanga imigambi yo kuja Dubai. Dubai kugira wubake parcelle yawe? Eh. Urafise umudamu? Ah, ah. Urapanga kurongora? Sindake, ah. Urafise umukunzi? Eh, umukunzi ni nawe. Urifuza ko muzobana? Ndavyifuza, gusa si muri ubu. Urakoze cyane.